بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, цо шагьаралда дибирхьун цо чи тананани, гъос хӀукмабиялда кверщел гьабуларин абун, бекьараб бакӀалдаги гьединго ахуралдаги гьелъулъ гӀалимзабазул бахӀс бугин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, бегьулин абун имамасе жинца дибир дибирхьиялдаса вахъизе, гьев дибир вугонани дибирхьаби жинда тӀахьичӀев, гъосулъ жалгъалъи загьирлъиялдалъун гьелъие тӀалаб гьабуларев гъов автоматически дибирхьиялдаса вахъи. ГӀадамазул гӀемерлъулеб буго зигарди гъоса нахъасан, гьединго гъосаса хириясдалъунги гъов вахъизе бегьулин абун, гьединго маслахӀат букӀиналдалъунги. Амма рехсараб жоялъул щибниги жо гьечӀонани, гъов дибир дибирхьиялдаса вахъизе бегьуларин абун, гьеб гӀададисеб жо букӀиналъе гӀоло. Амма гъов дибир вугонани жинда дибирхьабизе тӀахьарав, гъов гуронани ватичӀогун дибирхьиялъе бегьулев, цинги гъов дибирхьун тарав чиясе хӀарамаб бугин абун, гъов дибирхьиялдаса вахъизе, вахъанани гьеб бихьанхъизеги бихьанхъуларин абун, гьединго гъов дибирас живгоги дибирхьиялдаса вахъизе бегьуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана дибир вахъуларин абун дибирхьиялдаса кӀудияв имам хвеялдалъун яги живго имамхьиялдаса вахъиялдалъун. Гьединго нехеца цӀалана цо бакӀалда дибирхьун тарав чиясул рагӀи къабул гьабуларин абун, жинца бетӀерхьи гьабулеб гуреб бакӀалда гъос абунани, дица гьадинаб жоялдалъун хӀукму гьабунайин абун, щегорехьи хӀукму гьабунайин абун бици, гъос бетӀерхьи гьабулеб гуреб бакӀалда, гьелда гъос бетӀерхьи гьабунгутӀиялъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана Заркашияс босанин абун гӀалимзабазул каламалъул загьиралдасан цо чи цо шагьаралда дибирхьун тананани, бекьараб бакӀалдаги, гьеб шагьаралъул ахур бугеб бакӀалдаги гъос гьабулеб хӀукмуялъ щай гьабуларин абун, цинги дибирас росасе кьунанани жиндир вали гьечӀей чӀужугӀадан, гъо дибир яги доб шагьаралъул бекьа-бегараб бакӀалда вукӀун, яги ахур бугеб бакӀалдаги вукӀун, шагьаралда йигей чӀужугӀадан гъос кьунанани яги гӀаксалда абунани, гьей росасе кьейи гъосул бегьуларин абун, цо загӀипаб рагӀиялда рекъон гьелъулъ бахӀс бугин абун дарсил ахиралда нехеца цӀалана. قال شيخنا: والنظر واضح، بل الذي يتجه أنه إن علمت عادة بتبعية أو عدمها فذلك. Нехер шайихас абунила, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, гъоб гӀалимзабазул бахӀс букӀин гьеб баянаб жо бугила, ай бекьа-бегараб бакӀалда яги ахуралда, шагьаралда жиб бугеб, тӀалаб гьабулин абун гӀадаталда нахъвихьин, гъоб гьабулаб бугищ, гӀадаталда гъов дибир, гъова хӀукму гьабулевлъун, гъос хӀукмаби гъоб бекьа-бегараб бакӀалдаги ахур бугеб бакӀалдаги хӀукму гъосул бихьанхъулищ, гьелъ гӀадаталъ тӀалаб гьабулеб жоялда рекъон, гьеб баянаб жо бугила бахӀс букӀин гӀалимзабазул. Гьелдаса босун беринабулеб жо бугила, гӀадаталда хьалеб бугонани, нахъвихьиналдалъун, гъов дибирас хӀукму гьабулеб букӀин яги гьабулареб букӀин гъоб бекьа-бегараб бакӀалдаги, гъоб ахур бугеб бакӀалдаги, яги гьабунгутӀиялдалъун гӀадаталда гъос хӀукму, цинги гьеб баянаб жо бугила, ай гӀадаталда гӀамал гьабулила гьеб мехалъ. وإلا اتجه ما ذكره اقتصارا على ما نص عليه. Гьединан гьечӀонанила, гӀадаталда хьалеб гьечӀонани, гъо дибирас хӀукму гьабулеб букӀин, гъо бекьа-бегараб бакӀалдаги ахур бугеб бакӀалдаги хьалеб гьечӀонани, гъоб Заркаши абулев гӀалимчияс рехсараб жо, гьеб нухлъун лъолеб бугила, бергьинабулеб бугила, гьелда нас ай чӀван къотӀараб жоялда бан. Ай гъос абухъего, гъов дибирас гьабулеб хӀукмуялъ щай гьабуларин абун, шагьаралъул бекьа-бегараб бакӀалдеги, гьединго ахур бугеб бакӀалдеги, ай гӀадаталде балагьулел. وأفهم قول المنهاج أنه في غير محل ولايته كمعزول أنه لا ينفذ منه فيه تصرف استباحه بالولاية. Гьанже ал-Имаму Нававиясул Мингьаж абулеб тӀехьалъул рагӀиялъ бичӀчӀизабунила, гъоба жаниб хъван бугила, гъов дибир вугин абун, жинца бетӀерхьи гьабулеб гореб бакӀалда дибирхьалдаса вахъарав чи гӀадинан, гьеле гьелъ тӀалаб гьабулеб жо бугила, гъов дибирас жинца бетӀерхьи гьабулеб гореб бакӀалда гъос гьабулеб хӀалтӀи бихьанхъуларин абун, жиндие хӀалаллъулеб гъоб хӀалтӀи жинца бетӀерхьи гьабиялдалъун. Гьаб бакӀалда, шагьаралда дибир тараб мехалъ гъос гьаб бакӀалда бетӀерхьи гьабула, гъосул хӀалтӀи бихьанхъула. Гъосие гъоб хӀалтӀи гьаби бетӀерхьи гьабиялдалъун хӀалалабги букӀуна. Гьанже гьелеб хӀалтӀи гьаби бихьанхъуларила жинца бетӀерхьи гьабулеб гореб бакӀалда. Гьединан бичӀчӀизабунила Мингьаж абулеб тӀехьалъул рагӀиялъ ал-Имаму Нававиясул. Мисалги Зайнуддиница бачунеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: كإيجار وقف نذره للقاضي وبيع مال يتيم وتقرير في وظيفة، قال شيخنا وهو ظاهر. Бусурбабазе абун вакъфу абураб жо арендаялъе кьеялда рехьунила ва вакъфуялда тӀад балагъалагьи дибирасе бугеб. Гьеле гьединаб тасарруф хӀалтӀи дибирас бетӀерхьи гьабулеб гореб бакӀалда гъосул бихьанхъуларил, гъов дибирхьалдаса вахъарав чи гӀадин вукӀунил. Гьединго ятимав бесдаласул боцӀи бичизе бегьиялда рехьун. Гьединго хӀукму къотӀиялъул гьабизе кколеб хӀалтӀи гьабизе чи чӀезави, гьеле гьединаб ишалда рехьунгийила. Гьеле киналниги жо гъосие хӀалалаб букӀуна дибирасе жинца бетӀерхьи гьабулеб бакӀалда. Гьанже гъо бетӀерхьи гьабулеб гореб бакӀалда гьединаб хӀалтӀи гьабураб хӀукму бихьанхъуларила. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила гьеб загьирияб жо бугин абун. Ай, ал-Имаму Нававиясул Мингьаж абулеб тӀехьалъул рагӀиялъ бичӀчӀизабураб жо загьирияб баянаб жо бугила. كما لا يقبل قول معزول بعد انعزاله ومحكم بعد مفارقة مجلس حكمه حكمت بكذا. Нехеца абуна, жиндир бетӀерхьи гьабулеб гореб бакӀалда дибирхьун тарав чиясул рагӀи къабул гьабуларин абун, дица гьадинан хӀукму гьабунайин абиялдалъун. Гъосул рагӀи къабул гьабулареб гӀадинан, жив дибирхьалдаса вахъун вугонан, дибирхьалдаса вахъарав чиясул рагӀи къабул гьабулареб гӀадинан, жив дибирхьалдаса вахъун хадусан. Гьединго хӀукму абизе абун кӀиго чияс гьоркьов тарав хӀукмучиясул гъоб хӀукму абиялъун мажлисалдаса тӀахьун хадусан, дица гьадинаб жоялдалъун хӀукму абунайин абун, гьеб рагӀи къабул гьабулареб гӀадинанила. لأنه لا يملك إنشاء الحكم حينئذ ولا يقبل إقراره به. Щай гъов дибирхьалдаса вахъарав чиясулги, хӀукму абиялъул мажлисалдаса ратӀахьун хадусан гъов хӀукму абизе абун тарав чиясул дица гьадинаб жоялдалъун хӀукму абунайин абураб рагӀи къабул гьабулареб. Щайгурелъи, гъов дибирхьалдаса вахъун хадусан, дибирасул гъос бицине хӀукму жинца гьабунайин абун, гьеб хӀукму батиялда гъос бетӀерхьи гьабуларила. Гьединго гъов хӀукму къотӀизе абун тарав чиясги, гъоб хӀукму къотӀиялъул мажлисалдаса ватӀахьун хадусан, гъоб хӀукму бициналда, хӀукму батизабиялда бетӀерхьи гьабуларила гъос. Цинги гъосул, гъов дибирхьалдаса вахъарав чиясул, гьединго дов хӀукмуялъул мажлисалдаса ратӀахьун хадусан гъов хӀукму абизе абун тарав чиясулги мукӀурхьи жинца гьабураб хӀукмуялдалъун гъосул гъов къабул гьабуларила. ولا يقبل أيضا شهادة كل منهما بحكمه لأنه يشهد بفعل نفسه. Гьединго гъов кӀиясулго, ай жив дибирхьалдаса вахъарав чиясулги, мажлисалдаса ратӀахьун хадусан хӀукму къотӀизабун тарав чиясулги, нугӀлъи къабул гьабуларила жинца гьабураб хӀукмуялдалъун, щайгурелъи гъос жинцаго гьабураб жоялдалъун нугӀлъи гьабула бугила. Дицаго нугӀлъи гьабула бугила, дицаго гьабураб жоялдалъун. Гьелъ гъосул нугӀлъи къабул гьабуларила. إلا إن شهد بحكم حاكم ولا يعلم القاضي أنه حكمه فتقبل شهادته إن لم يكن فاسقا. Гъов дибирхьалдаса вахъарав дибирасул хӀукму гьабунайин абун абураб рагӀи къабул гьабуларин абуна нехеца нугӀлъи абулаго. Гъос нугӀлъи абураб мехалъни хутӀунила цо хӀакимас хӀукмучияс гьадинан хӀукму гьабунайин абун нугӀлъи абунани. ЦӀияв тарав дибирасе хьалеб гьечӀонанани, гъосул хӀукму гъоб букӀин. Ай гъов дибирхьалдаса вахъарав гъов дибирасул гъоб хӀукму букӀин дибирасда хьачӀонани цӀияв дибирасда. Гьеб мехалъ гъос гьабураб нугӀлъи къабул гьабулелила, гъов Аллагьасе гӀасилъулевлъун гьечӀонанани, ай гъов дибирхьалдаса вахъарав дибир Аллагьасе гӀасилъулевлъун гьечӀонанани, гъосул нугӀлъи къабул гьабулела. Ай пуланав хӀакимчияс, хӀукму гьабулев чияс гьадинан-гьадинан хӀукму гьабунайин абун, дица нугӀлъи гьабунайин гъос абунанани, гъов цӀияв дибирасдаги хьалеб гьечӀонани, гъов дибирхьалдаса вахъарав чиясул жиндирго хӀукму гъоб букӀин, гьеб мехалъ гъов Аллагьасе гӀасилъулевлъунги гьечӀонани гъов дибирхьалдаса вахъарав дибир, гъосул нугӀлъи къабул гьабулела. فإن علم القاضي أنه حكمه لم تقبل شهادته كما لو صرح به. Цинги цӀияв дибирасда хьанани, гъо нугӀлъи абулев дибирхьалдаса вахъарав чиясул гъос гьабураб нугӀлъи, гъос жинцаго гьабураб хӀукму букӀин, гъов дибирхьалдаса вахъарав дибирас гьабураб нугӀлъи къабул гьабуларила. Гъос нугӀлъи абулаго баянаб куцалда абунани, дица хӀукму гьабураб жоялдалъун дица нугӀлъи гьабунайин абун баян абунани нугӀлъи абулаго, гьеб мехалъ гъосул нугӀлъи къабул гьабулареб гӀадинан. ويقبل قوله بمحل حكمه قبل عزله حكمت بكذا، وإن قال بعلمي لقدرته على الإنشاء حينئذ. Гъов дибирасул рагӀи къабул гьабулела гъос хӀукму гьабулеб бакӀалда, гъов дибирхьалдаса вахъилалда цебе гъос абунани, дица гьадинаб жоялдалъун хӀукму гьабунайин абун, гьеб мехалъ гьесул рагӀи къабул гьабулела. Гъос абунанигицин гъосул рагӀи къабул гьабулела, дир гӀелмуялдалъун дица хӀукму гьабунайин абун. Щегорехи гъоса хӀал кӀолеб букӀиналъе гӀоло, жинца хӀукму гьабулеб бакӀалда жив дибирхьалдаса вахъилалда цебе жинца гьабураб хӀукмуялдалъун бицине, хӀукму батизабизе гъосда кӀолила. حتى لو قال على سبيل الحكم نساء هذه القرية أي المحصورات طوالق من أزواجهن قبل. Жеги-жоги гъов жинца хӀукму гьабулеб бакӀалда вугев дибирас абунанани, хӀукму гьабиялъул нухалда гьаб росуялъул жодой гӀурхъи чӀезабурал 10-20 чӀужугӀадан абун, гьаб росуялъул гьел руччаби жодор росаздасан цӀар тӀамурал ругин абунанани, гьесул гьеб рагӀи къабул гьабулела. Кида къабул гьабулеб? Гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. إن كان مجتهدا ولو في مذهب إمامه. Гъосул гъоб рагӀи къабул гьабулела, гьаб росуялъул гьал руччаби жодор росаздасан цӀар тӀамуларал ругин абураб, гъов Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босулев мужтагьидлъун ватанани, жиндир имамасул мазгьабалъулъ мужтагьидлъун ватананигицин гъосул гъоб рагӀи къабул гьабулел. Жиндир имамасул мазгьабалъулъ мужтагьидлъун, ай хӀукму босулев чилъун вукӀуна чи, дун вугонани, мисалалъе босун, даражалда вахарав, дир имамасул, ай имам ШафигӀиясул мазгьабалда ругел къагӀидабазулъ хӀукму босиялъул даражалда дун вахун вугонани, гъол къагӀидаздасан, гьеб мехалъ дида абулела дир имамасул мазгьабалда вугев мужтагьид абун. Гьединав даражалда дун вугонани, яги прямой куцалда цониги имамасда нахъвилълъинчӀев, имам ШафигӀи гӀадина, яги хутӀарал лъабавго имам гӀадинав, мужтагьидлъун дун вугонани, цинги дир рагӀи къабул гьабулела гӀурхъи чӀарал руччабазулъ абунани, гьаб шагьаралъул руччаби росабаздасан цӀар тӀамурал ругин абун, дир рагӀи къабул гьабулила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нилъ гӀелмуялда нахърихьине, гьединго нехеда имамзабаца, гӀалимзабаца малъараб жо малъухъе гьабизе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.